Иннокентий Сосин Манчаары ыһыммыт ыала. Тиэрэ үрэҕин сүнньүгэр сытар тыһаҕас өлбүт тула бэрт элбэх аҕа уустара олохсуйан олорбут сирдэрэ. Илин Баатараҕа Сергучевтара аймахтара халыҥ аҕа ууһа баһылаан олорбуттара. Мантан илин диэки Болдьуор үрэх көҥүһүн куула өттүнэн Туойдаах көҥүһүн Халдьыы эҥээригэр Суһуохтаах диэн үрэх Халдьыы сыыр эниэтин үрдүгэр Болтуоралар аҕаларын ууһуттан 5-6 сүөһүлээх дьадаҥы ыал олорбуттар. Сайынын сайылыкка көһөн, ходуһаларын сирийэн оттоон, атырдьах ыйын саҥатыгар бүтэрэн күрүөлээн кэбиһэллэрэ. Күһүөрү кэнчээри от өрө үтэн үүнэн сүөһү туора уобар буолуута, отор кэриэтэ кыстыктарыгар эрдэ кэлэр идэлээхтэрэ. Оннук биир былыта суох ыраас күн орто кэлтэйиитэ бу балаҕан ыалыгар биир киһи көтөн түспүт. Кини уһун суптугур сэҥийэлээх, үрдүк кэтит сүүстээх, киэҥ эрилкэй харахтаах, кыаһаан сирэйдээх, хара суппуун халтан уһун сонноох, холку куһаат курдаах, ыыстаах тирэҥсэ тэрбэстээх, хара кылынан өрүллүбүт дьоҕус соҕус чоппойдуҥу сэлээппэлээх, бэрт мааны эдэр киһи эбит. Дьиэлээх дьахтары кытары саха үгэһинэн аҕыйах тылы бырахсан кэпсэппит. Ол кэннэ үс атахтаах төгүрүк остуолга биэстээх-алталаах оҕолор мас кытыйаттан бутугас иһэн бурулата олороллоругар кэлэн төбөлөрүн имэрийтэлээбит, мас чохообулу илиитигэр ылан көрбүт, уоһугар тиэрдэн амсайан көрбүт уонна аһын былдьатан ытыы сыспыт оҕоҕо төттөрү ууран биэрбит. Дьахтары ырбаахатын тэллэҕин тоһуй диэн хоруйбут. Дьахтар төһө даҕаны кыбыһыннар, ырбаахатын тэллэҕин тоһуйбутугар обургу хабах көсүлүөгүттэн үрүҥ, кыһыл көмүс манньыаттары кутан биэрбит. Мин көрдөхпүнэ, эһиги олус дьадаҥытык олорор ыал быһыылааххыт. Ол иһин хаччы бэристим. Бу таарыйан ааспыппын уонна эһиэхэ хаччы биэрбиппин иэгэйэр икки атахтаахха этимэҥ. Бэккэ эрэнэн, кыра-кыралаан туттаарын. Дьон биллэҕинэ куһаҕан буолуо, уорбалыахтара диэн тоһоҕолоон эппит. Ол кэннэ тахсан барбыт. Кэлин болтуоралар аймахтан бу ыал сыыйа сэниэтийэн, отучча ынах сүөһүлэнэн, биир атыыр үөрдэнэн, орто баай ыаллар буолбуттара. Хойут бу ыалларга Манчаарыһыт дьон барбытын туһунан сэрэйэн кэпсээн оҥостоллоро.